Anhte ni gade n na ai ten kaw na, dai ni anhte tsawra hkungga ai hpungtau sara, da shi gam jan Maran Re Seng hpe myit dum kyu hpyi n-gun awai nawku hpawng hpe anhte hpang wa na re. Nawku hpawng de anhte rai n sit shang sa wa shi yang, anhte Wunpawng sha ni a htunghking nga hte maren, anhte kabu ai ten, yawn ai ten, shada ngai hte ngai mahku mara ai hku na, maka madun ai magun lit hte, dai ni du sa wa ni nga majaw gaw, chyeju hte, ndai ten hta magun lit hte shang na aten re hku re. Chyeju hte lit hkap la na ni, sha la ya mi. Ya, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, ning rai nna anhte tsawra ai kanu kawoi a myit dum ai kyu hpyi poi kaw, ning rai nna anhte lahtaw ni, ndai kashu ni hku na, sha ni kashu ni hku na, magun lit hte shang ai, rai yang, ya, ndai gaw anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni a tsawm htap ai htunghking ngai rai nga ai. Rai yang gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu masha ni gaw poi shingra, hkungran poi rai rai i, kabu hpa poi rai rai, yawn hkyen ai poi hta rai timung, poi shingra shagu hta anhte jinghku jingyu masa makyit mahkai mahkri shawn ai lam hpe anhte galaw ai, anhte ndai tsawm htap ai htunghking ngai rai nga ai. Dai rai nna, dai ni anhte kashu ni, kasha ni hku nna mung, dai ning rai nna, anhte kanu kawoi hpe myit dum ai kyu hpyi poi hta, anhte magun lit hku nna sa na, shaman chyeju hkam la lam rai nga ai. Ning re re majaw, ndai anhte Jinghpaw htunghking hta gaw, mayu dama kashu kahkri ndai i hte ndai kahpu kanau anhte dikru jung masum prum re nna, tsawm htap ai makyit sumri ngang ai htunghking hte anhte sa ai, ning re htung rai nga ai. Dai re majaw, dingshawn poi mi rai rai, hkungran poi mi hta shu sha n re, ning re nna, yawn hkyen ai poi hta rai timung, anhte shada hta mahkri shawn ai lam hte, magun lit hte sa ai lam, makyit mahkai ai lam, chyeju shaman hkam la ai lam, shada tsawra hkungga jaw ai tsawra myit madun ai lam ni nga re. Dai re majaw, dai ni anhte lahtaw ni hku nna mung, ai kasha Shanlum Yan Kanam, Hawa Ja Koi hku nna, ndai kanu kawoi a ndai myit dum ai kyu hpyi poi hta, magun lit hte sa nna, chyeju shaman hkam la hku nna anhte lahtaw ni du sa re ngu na ndai lam hte tsun yu re, chyeju kaba sai. Grai chyeju kaba sai, ya ten kaw na, anhte a tsawra hkungga ai hpungtau Dashi Hkali a tsawra ai chyinghkai kanu, Du Yusu hta yup pyaw mat wa magang sai, anhte kaji kawa, hpungtau sara Dashi Gam a ningrung ningtau rai nga ai, anhte kanu kawoi, Maran Re Seng hpe anhte myit dum ai, dum nta masha ni Karai Kasang gaw kyu hpyi n-gun awai la ai, nawku hpawng hpe ya teng kaw na anhte hpang wa saga, shawng nnan chyum ga ngai mi hti mayu nngai. Hkum sum nang na Shakawn Kungdawn, kaji 4 kaw na 6. Si ai hkru a shingyip hta e ngai hkawm sa wa timung, nang ngai hte rau nga nga ai majaw, ngai aru ara hpe n hkrit nngai. Na a sumdoi hte na a daw hkrawng gaw ngai hpe shapyaw ya nga ai. Nye a gumlau ni a man e, nye a matu sha ku nang lajang ya nga ndai. Nye a baw hpe namman hte nang chya ya ndai. Nye a gawm a karat nga li ai. Kaja wa, ngai ahkrung nga ai nhtoi nlang hte hta, kaja ai hte chyeju ngai kaw hkan nang nna, Yehowa nta hta ngai prat dingnyawng anga nga lu na ring ngai law. Ndai nawku hpawng hpe Karai Kasang nta hta kyu hpyi ap ga. Chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra, galu kaba ahtum agraw nga ai asak madu, chyeju madu wa Karai Kasang e, nang wa mying ningsang galu kaba ahtum agrin agrau nga gaw law wa e. Dai ni na chyoi pra laban nhtoi hta dahpawt kaw na anhte lang hte lang nang wa hpang de anhte kyu hpyi shang nawku lu ai, wa chye hpe shakawn ai, wa ya dana de taw, hta me kalang mi, anhte nang wa hpang de hpe kyu hpyi shang na ahkying ten hkaw hkang lu la ai, grau nna anhte a tsawra ai, hpungtau hta shi hka li a chyeju madu, chyinghkai kanu rai nga ai, hpungtau jan kanu gaw ai Maran Rai Seng hpe anhte myit dum ai, nang wa kaw n-gun awai, kyu hpyi hpawng hpe anhte kalang bai galaw lu ga a majaw, wa chye hpe shakawn ai, wa ndai nawku hpawng, nnan hpang wa kaw na ngut de dan rahka, nang wa rau rai nga ya rit, grau nna, nang wa a asak hkrung ai mungga hpe, mungga hte dum nta masha ni, dinghkying jinghku ni, hpung masha yawng hpe n-gun lagaw jaw nna, anhte tsawra hkungga ai hpung up sara kaba, Reverend Jang Magam Mawa n-gup n-gaw hpe nang wa jai na asun shawn la ya nga rit. Shadan shabran kyu hpyi hpe woi aw la na, sara brang ja hpe nang wa jai na asun shawn la ya nga rit. Ahtik labau hpe hti na, nu na hkrama hkawng nan a ntsa tim nang wa rau rai nga ya rit. Ndai nawku hpawng e woi aw nna, nang wa shadang kasha hpe nang wa matu na jai lang ya rit. Ndai nawku hpawng nnan hpang ngut garet rahka nang wa rau rai nga ya rit ngu, Madu Yesu mying hta chyeju shakawn let, ndai nawku hpawng e wa ta hta kyu hpyi ap ai asak madu, chyeju madu, wa Karai Kasang e. Amen. Matut na anhte shawa yawng a n-gup n-gau hte Karai Kasang hpe hkawn shakawn na matu, mahkawn hti hkum 148, Myen hku na 192, 148, Myen hku 192, mura yang anhte rau rawt na chyawm shakawn ga. rai tim ga, ndai ten hta, Madu Yesu hta yup pyaw mat wa sai, anhte tsawra hkungga ai hpungtau jan, anhte kanu kawa, Maran Rai Seng a ahtik labau hpe, anhte tsawra hkungga ai kanu kana, ama, bawmau hkawng nan kaw na, hti na ten re. Grai chyeju kaba sai. Ya shawng nnan e, chyum mungga langai mi hti na nngai. Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 15 daw kaji 22. Yawng mayawng gaw Adam hta e si mat wa ai hte maren, yawng mayawng gaw Hkristu hta e bai hkrung wa na mara ai. Dai ten hta e, lai mat wa sai 2014 ning January 30 ya, bat hpang 4 ya, shani hkying 12 minit 30 ten hta e, Jinghpaw Mungdaw Manmaw gin, Manmaw mare Alen Kawng lawk kaw, Madu Yesu hta lawk Alen Kawng dum ta npawt hta e, Madu Yesu hta e yup pyaw hkring sa wun doi mat wa na, 2014 ning February 1 ya, bat 6 ya shani, Karai Kasang a chyeju san san hte, angwi apyaw alum ala wu wu di di hte e, makoi mayang ngut gre la lu sai. Anhte a tsawra hkungga ai chyeju madu kanu kawa, hpungtau sara kaba Dashi Gam Jan, Maran Roi Seng, asak 85 ning a labau ginshi kadun hpe e hti na nngai. Ndai labau ginshi kadun hpe e, kasha 10 sha alat rai nga ai, Mandalay mare kaw shanu nga ai, hpungtau Dashi Hkawn Hpang hku na, ngam nga ai dinghku masha ni yawng a gawng malai, kanu kawa hpe e, hpang jahtum chyeju dum masat masa hkungga lara shagrau sha-a hku na, labau hpe e, ka matsing lajang da ai rai ma le ai. Dai kaw e, ngai hku na, loi li bai ka jat jahpring da nngai, ngu lam hpe tau hkrau lajin da mayu nngai re. Dai majaw, ndai ten hta e, dai ni anhte hte rau rai nga ai, shadang sha hpungdim, salang, hpungtau Dashi Hkali hte e, jan kanam munggu lahtaw nang yun, kashu rai nga ai, salang Labya Lahtoi jan, Dashi Singnan hkan nu wa ni hte, ngam nga ai, maru sai baw pa mayu dam a kahpu kanau makying jinghku hpung masha ni yawng a gawng malai ngai hku na, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai hku na mung, anhte kanu kawa hpe e, kani hpe e, hpang jahtum chyeju dum shagrau hku na mung ngai hku na, ndai labau ginshi kadun hpe e hti na nngai. Ndai labau ginshi kadun hpe grai n hti yang e, ndai labau hta n rawng ai lam ni hpe mung ngai hku na, mu mada chye la lu ai lam ni hpe e, shagrau masat n-gup aga hku na shagrau mayu nngai nga re. Anhte kanu kawa gaw, anhte chyeju madu kanu kawa, jan Maran Roi Seng gaw, grai makam masham kaba na, Hkristu a tsawra shawa mi grai dam lada ai kanu kawa langai mi re, ngu lam hpe mung mu mada chye la lu nngai re. Kridung chye ngang ai makam, Hkristu a tsawra myit dam lada ai majaw, kashu kasha dum nta masha masha makying jinghku ni mahkra hpe Hkristan sak hkrung lam hte maren, mungga chyeju hkrun lam hta e, mungkan chyam hkra galu kaba chyam bra nga pra wa lu hkra, woi awn zinlum, pawn ba shalat lai mat wa ai, anhte chyeju madu kanu kawa langai mi mung rai nga ma le ai re. 1990 ning, January 15 ya shani hta e, ningrum ningtau rai nga ai, sara kaba hpungtau Dashi Gam, Madu Yesu hta e yup pyaw mat wa sai. Dai ni shi n nga mat wa ten hta du hkra rai yang e, shaning 24 ning rai nga ai. Dai shaning 24 ning laman hta e, shinggyim mi hku na yu ga yang e, jahkrai, gaida num, gaida jan rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang a man hta e, jahkrai hku n re sha, ngam nga dinghku masha ni mahkra hpe, kyu hpyi n-gun hte, kashu kasha ni grai law ai rai timung, yak hkak ai ten hta rai timung, kabu gara ten hta rai timung, Karai Kasang hpe manoi nna, woi awn zinlum bawm ka shalat lai mat wa sai. Grai chyeju dum hkungga shagrau sha-a ging ai, chyeju madu kanu kawa langai mi mung rai nga ma le ai re. 1994 August na 21 ya shani e, dai ni anhte hte rau rai nga ai, shadang sha hpungdim, Dai teng gaw shadang i, shadang dashi hkali hte e, shi munggu lahtaw nang yun yan a hkungran poi hta e, Hkristan dinghku de ai hkungran poi hta e, Japan ga de mung du sa na shata masum tup, anhte hte tsawra myit kaba hte hkrum tsup kanawn mazum lai wa lu ai shaman chyeju ni hpe mung hkam la lai wa sai kanu kawa langai mi rai nga mali ai re. Dai zawn e sa du taw nga ai ten hta e, anhte ya, anhte kanau hpungdim, Bambaw Hkawng Yang ya Myen mung de du mat wa sai. Shi hte an nau gaw, mu rau ai ten hta e, sa hkawm chyai na, shana hke sa yup yup re na, sa hkrum jahta na, sa kanawn mazum hkrum tsup lai wa lu ai aten ni hpe mung, dai ni bai myit dum shingran mu ai. Dai ten hta e, anhte kanu gaw, lahku lahkun re na, grai tsawra myit kaba hte e, n ja n hpra, grai woi chye pyaw ai anhte kanu kawa, grai alum ala hte hkalum chye ai kanu kawa langai mi re ngu lam hpe mung ngai hku na sakse hkam let shagrau mayu nngai re. Lana mi na ten hta e, dai ni Myen myu kaw nga ai, Sutdu Hpau Chye La Tawng jan, jan hpungtau hkawn lum hte e, shan lahkawng gaw Japan hkying masha mi lang kau re, Japan mahkawn langai hpang langai mahkawn e, anhte gaw dun kaw dung lai gawk kasha kachyi lungsha kaw e, dun kaw dung nna poi yu ai zawn, poi yu na sumla ni dem, video ni dem nna, mani hte breng, ye shen nye yup hkra, anhte nhtoi she htoi wa hkra, dai zawn e pyaw kanawn lai mat wa lam hpe mung myit dum ai. Dai hpe yu ai shaloi, anhte kanu kawa gaw, du ai shara hta e, grai chye pyaw ai, grai kasi yu la hking ai, kanu kawa langai mi re ngu lam hpe mung, ngai hku na shagrau mayu nga nngai re. Bai langai mi gaw, shi hpe alang mi hku na shagrau mayu lam langai mi nga mali ai. Labau hta, program hta lawm ai hte maren, shan nau gaw kahpu kayung, la kasha kahpu kayung jaw n nga ai, numsha lahkawng sha lu ma ai re, jan maran Samhtu hte shan nau lahkawng sha re, kahpu kayung jaw ma n nga rai timung, shan lahkawng kaw na shangai chyinghkai dat ai kashu kasha ni gaw, shan gaw makam grai kaba dinghku masha, makam grai kaba kanu kawa re hte maren, kri dung chyen nga nga Hkristu a tsawra myit shawa hte gawde da ai dinghku kaw na re hte maren, shan kaw na shangai shaprat dat ai kashu kasha ni gaw, makam masham lam hku na mung, shinggyim lai sa, amyu sha lam yan, sut masa lam, hpaji hparat lam amyu myu hku na, nhtung hka daw hpum shadan n-gun kaba tai lai wa lu ai, anhte kanu kawa yan rai nga mali ai re. Kaga shawan yu ga nga yang e, dai ni je kanau rai nga ai jan maran Samhtu ngu ai gaw, dai ni dap awn daju du kaba Gunhtang Gamshawng a shangai chyinghkai kanu rai nga ai. Dai du wa du kaba Gunhtang Gamshawng gaw, Hkristu a makam hpe, Karai Kasang a makam hpe ngang ngang jum nna, dai ni Machyinghpaw mungkan ting hpe e, pyaw tim, yak tim, majan gade hkrum timung, gade si hkrung si htan hkala hkrum timung, myit n daw n hten ai sha, Jinghpaw mungkan hpe e, woi awn, zinlum, shawng de, hpang de, matut na mung, woi awn zinlum nna, bau maka nga ai, woi shalat nga ai, woi woi awn nga ai, anhte ningbaw ningla re, ning re kashu kasha ni hpe e, woi awn shalat lai mat wa ai, kanu kawa langai mi re majaw, nachying chyeju dum hkungga shagrau ging ai kanu kawa langai mi rai nga ai. Kashu kasha ni a matu kyu hpyi ai nga yang e, amyu sha ni yawng a matu mung lawm chyalu sha re, dai majaw chyeju dum hkungga shagrau ging ai kanu langai mi re ngu lam hpe mung tsun yu ai. Bai langai mi gaw, anhte kanu kawa gaw, shi asak 83 ning, 85 ning, asak wundoi mat wa ten du hkra, shi a kraw hkrat nshang, kraw hkrat kashu kasha ni, marai hkru 13 ting hpe shangai chyinghkai shalat kau da re. Anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hta e, masum brum, dikru jung ngu ai, mayu dama kahpu kanau ngu ai nga ai. Dai ram law ai kashu kasha ni kaw na, bai matut dat ai, bai mahku mara matut dat ai, dai ni anhte mu mada lu ai, makun lit hta kaw na hkawt, mayu dama kahpu kanau makying jinghku law law ni hpe matut kau da ai, mahku mara kau da ai, jinghku shachyaw kau da ai, grai dam lada ai dinghku, grai amyu kaba ai dinghku langai a kanu kawa langai mi re ngu lam hpe mung ngai hku na shagrau mayu ai re. Anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hta e, ja gumhpraw sutgan arawng aya hpaji hparat chye chyang kunghpan ai rai timung, jinghku jingyu nlu ni hpe amyu kaba n ngu ai. Hpa ja gumhpraw sutgan arawng aya hpaji hpa n chye rai timung, jinghku jingyu makying jinghku law hpe amyu kaba nga na Jinghpaw ga gaw langai mi grai manu dan ai ga rai nga ai. Dai majaw anhte kanu kawa gaw amyu kaba kanu kawa langai byin tai hkra woi awn lai mat wa ai. Amyu ga kanu kawa, nawku hpung a kanu kawa, mare bu ga kanu kawa, byin tai lai mat wa sai, woi awn lai mat wa sai, kanu kawa langai mi mung rai nga mali ai re. Bai langai mi yu ga nga yang e, kashu kasha ni law law nga ai hta na, kasha masum gaw, gam, tu hte hka gaw, marai masum gaw, grai magam gun ni rai nga mali ai re. Grau na ndai hka e malap n lu ai, labau shang ai lam langai hpe mung tsun mayu nngai re. Dai ni KBC magam hta e labau shang shawng ningnan na, sasana ginra, nawku hpung langai mi rai nga ai, Robert masat nawku hpung a hpung up sara kaba langai mi mung shi kasha magam mahtang ngu na, hpung up sara kaba da shi awng dun rai nga mali ai re. Ning re kashu kasha ni byin tai wa lu hkra, labau rawng ai, labau shang ai, nawku hpung a kanu kawa byin tai wa lu hkra, shangai chyinghkai shalat dat ai, anhte chyeju maju kanu kawa langai mi mung rai nga mali ai re. Dai majaw, ndai zawn e, labau shang ai nawku hpung hpe e matut n di, tsawra koi hkak let, zinlum nga ai kanu kawa hpe e, kashu kawa, kanu kawa kashu kasha ni hpe shangai chyinghkai da ai kanu kawa hpe mung chyeju dum hkungga nngai law. Ndai lam hte seng na, Sara Robert nang ka kau da ai labau hpe mung, ndai hta e, dai hte lakap nna, chyeju shakawn ai lam hpe mung tsun yu ai. Ndai hpe e, anhte sara kaba nang ka da kaw na kau chyai mi lawm ai. Anhte sara kaba Robert gaw, 1879 ning, January shata hta e, Mandalay hkawhkam gaw, Thibaw hkawhkam kaw e, jawng htingra sa hpyi lam hpe shi nang ka da hpe mu mada lu ai. Dai ten hta e, 1853 ning kaw na 78 ning lapran hka e, Mindung hkawhkam wa up hkang ai re. Mindung hkawhkam wa n nga mat ai hpang e, kasha ngu na, Thibaw hkawhkam bai lung ai. Thibaw hkawhkam gaw, 1878 ning kaw na 85 ning du hkra, hkaw bai dung ai. Dai ten hta e, Thibaw hkawhkam gaw shi a hkawhkam tingnyang hpe e kashun na tsang ai majaw, dai ni Mindung hkawhkam a de kau da ai hkawhkam htingnu Mandalay jawng i ya kaw nga ai, Mandalay jawng kaw nga ai, shi a kashu kasha aru ara amyu madu ra, hkawhkam hkaw seng amyu madu mara, marai 84 hpe lana mi jang sha sat sharu kau ai lam hpe mung Sara Robert ka tawn da ai. Dai zawn e grai yak hkak manghkang hkrum nga ai ten hta e, Kenwun Minji kaw shi sa du ai. Kenwun Minji gaw Thibaw hkawhkam a hkringmang kaba rai nga ai. Shaloi Thibaw hkawhkam kaw rat n du yang, Kenwun Minji hte e, sara kaba Robert hkrum ai ten hta e, hpa tsun a ta nga yang e, sara kaba e, ya ten hta e, hkawhkam mang kaw grai manghkang byin taw nga ai ten e, hkawhkam mang hka e, shada n lu na byin taw nga ai re majaw, nang jawng htingra, nawku shara hpyi na matu gaw, aten naw rai manu nhten, loi mi gaw yak na nhten, ngu na tsun ai. Rai timung, Karai Kasang a chyeju hte hkawhkam hkaw de du lung mat wa ai. Hkawhkam hkaw du hkra, Kenwun Minji matsun ai hte maren, du sa mat wa ai. Dai shaloi, Kenwun Minji hpe mung, hpa kumhpa n shaw yang n mai ai. Dai majaw, Ju seng, Yuda amyu masha ni kaw na, kumhpa baw lahkawng hpa baw ngu gaw n tsun sai, ya teng grai na wa majaw, la nna, Kenwun Minji hpe mung, Kenwun hkawhkam Minji hpe mung, Sara Robert kaw na kumhpa shaw ra na, hkawhkam hkaw de du shang mat wa sai. Dai shaloi, Thibaw hkawhkam wa gaw, Sara Robert hpe shara, nga shara, amying ni hpe san ai. Robert e, walaw walang ga na hpa sa tam sha hkawm ai wa rai n ta? Na ten hpe hpa majaw shama hkawm nga ni, nga na tsun ai. Dai shaloi sara kaba Robert gaw, hkawhkam wa e, na mungdan e shanu shang nga ai tara nlang laika n lu ai amyu Jinghpaw ni hpe laika sharin na matu tingnyang jawng htingra hpyi sa wa nngai, ngu na Robert wa, sara kaba Robert bai tsun ai. Jinghpaw ni hpe laika a sharin ya na rai yang gaw, le nhtawt kaw na gwila hpe shawng sa sharin jam yu u, nga na sara kaba Robert gaw, sara kaba Robert hpe Thibaw hkawhkam wa bai tsun dat ai. Dai ten hta e, Manmaw kaw e, grai yak hkak ai ten e, Manmaw kaw e, maga mi de gaw mali hka nga ai, tung hpet tung dan, sha jut, man masum de gaw, nhpan kum na, grai ngang ngang kum na, nhpan hpe kum tawn da ai shara re. Kata de e, anhte Jinghpaw, Kachin ngu ai Jinghpaw ni, sep kawp n mai shang ai ten e, hpa majaw nga yang Jinghpaw ni grai mazep ai lam hpe, Sara Robert ka tawn da ai. Shaloi gaw, Kenwun Minji de, Sara kaba Robert gaw tsun ai, Sara kaba e, dai shara kaka, mare ka-ang kaw gaw, Manmaw mare ka-ang kaw, shara jaw na matu gaw, nang hte nhtap htuk na re, mare shinggan de i mai na kun, mare shinggan de rai tim mai ai, nga shaloi gaw, ga rai yang gaw, mare shinggan de hkrai mazut ai Jinghpaw ni nga ma ai nga, ngai gara hku di na, e, n dang na ai, nang hpe, nang sasana galaw na, Jinghpaw ni she re majaw, hpang nang hpe gaw hpa galaw na n re yaw, nga na, bai tsun ai hte maren, mare shinggan kaw e, lamu ga eka 3 hpe e, lu la sai re. Dai shaloi e, shata mi jan na ai hpang e, wunji aw, Manmaw myu wun, U Htun Chyoi kaw laika du wa ai. Robert e, sharin ra, law law hkum la, wuloi hpyi langai mi sha la u yaw, nga na tsun ai. Dai shaloi, sara kaba Robert gaw grai kaba ai, nga matang kaba langai mi hpe sat nna, wa shoi galaw nna, wa shoi daram nam zen nna, kum kawan dat ai shaloi, eka 3 lu ai. Dai shara kaw e, Jinghpaw ni a matu lamu ga jawng ni hpe e, gawgap jawng, nta jawng nta, num la gawk ni hpe e, asawng ni hpe e, gawgap nna, sasana galaw hpang mat wa sai re. Dai kaw e, 6 ning galaw ai hpang e, 1815 ning November 29 ya shani, U Kaung Ling Tawk, Tibaw Pyuk, Tibaw hkawhkam pa daw mu mat wa i, Tibaw hkawhkam lawm mat wa, Inglik asuya lakhtak kaw lawm mat wa, la-u kaw, ta kaw shang mat wa ten hta e. 1816 ning January shata praw 1 ya shani kaw na, Myen mungdan ting hpe Inglik asuya ni up hkang wa masai. Dai ten hta Manmaw de du lung wa ai. Manmaw kaw du lung wa ai shaloi, Inglik asuya ni gaw, Sara kaba Robert e, na htingra gaw kaji mung kaji ai, dai majaw, dai na htingra hpe e, nang Tibaw hkawhkam kaw na lu la da ai htingra hpe anhte hpe jaw myit, dai gaw anhte ru shatai na, nang hpe grau dam lada shara jaw na yaw, nga na, dai ni lu la da ai, dai ni sara kaba Dashi Awng Dun magam gun taw nga ai htingra dai hpe e lu la ai re. Dai shaloi e, sara kaba Robert gaw dai ten hta e, dai gaw lagat hpun maling kaba re, lagat hpun kaba sanit tu na, jan byin htan ai shara re, grai nat ni jahkrit ai i, grai hkrit ra ai se ming shalawng rai nga ai. Rai timung, bum ga na hpung masha ni hpe e woi yawng hpe shaga jahkrup nna, bawng mawng shup sheng ni hte na chyeju shakawn ai. Chyum laika hti kyu hpyi nhtawm, Jinghpaw ni hpe woi shakung ai sasana jawng wang ginra byin tai wa nu ga law, nga na, sara kaba Robert gaw, dai ni na htingra lamu ga hpe sanit lang hkyen awat dat nna, dai htingra hpe bai galai lu la ai re. 1924 ning, March shata 17 ya shani hta e, Manmaw ginwang Prang Hadung hpawng, Manmaw zuphpawng hta e, sara kaba Daw La Hen Sing gaw hpa bai tsun a ta nga yang e, Jinghpaw masha ni e, nanhte hpe shawng ningnan nhtoi shawng jaw ya ai sara kaba Robert hpe htani htana dum nga na matu, Robert masat htingnu langai mi gaw de mu, nga na tsam hpaji jaw ai. Dai hpe yawng na kabu n-gun lu ai hte hkap la shagrin masai re. Dai hpang e, dai ten hta e ginwang kaba masum nga ai, Manmaw ginwang, Myitkyina ginwang, Sammung ginwang rai ngu ai, mungmyi sanli ga sha nga ai, ginwang masum nga ai hte maren, grai re yang gaw sara kaba Robert htingnu hpe e gaw gap na matu, gumhpraw gade ram a ru ra na ta nga yang, ngwi 3 daram ra na re, nga na tak maram ai. Grai rai jang gaw, ginwang masum nga ai hte maren, ginwang langai mi mun mun hpra, budget soi, budget garan na, de nawku hpung hpe gaw de mat wa masai re. Dai shaloi e, 1927 ning 50 ning Jubili ten hta e, sasana shang ai 50 Jubili ning ten hta e, jingshawn shang lu hkra, galaw na matu hkyen ai, rai tim, yak hkak ai lam amyu myu ai majaw, nawku jingshawn shang ai lam hpe e, n lu kaba, n lu galaw lai mat wa sai re. Dai shaloi e, sara kaba England, namhkam na tsi sara kaba Doctor Seagrave ning gaw, nlung hte gaw gap yang grau, ngang mung ngang ai, sawm mung sawm ai, dai majaw, nawku htingnu hpe nlung hte she gaw gap ga, nga na, hka wan, bang chari hka kaw na, lungdin lungbawng, zaibru ni hpe mawdaw ga de htaw la re na, dai ni na Robert masat nawku htingnu, Robert nawku hpung hpe, nawku hpung gaw shawng na de da sai, nawku htingnu hpe gaw gap lai mat wa sai re. Rai yang e, 1886 ning kaw na dai ni du hkra, sara kaba Robert htingnu, shara htingbut htingra gaw 128 ning na sai. Sara kaba Robert masat nawku htingnu hpe gaw gap ai gaw, 73 ning na sai. Sara kaba Robert nawku htingnu hpe gaw gap ai shaning, 17 ning ting na ai re. Ndai nawku htingnu hpe e, 1800, 1942 ning kaw na 45 ning lapran, nambat lahkawng mungkan majan byin wa shaloi, ba hkra bai hten za mat ai, adaw chyen byin mat ai, rai timung, dai hpe bai tsawm sap ai shaloi, dai ni na nawku htingnu bai byin tai wa re. Dai ni grai sing tsawm htap ai hte, grai shingkang rawng ai, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hta shawng ningnan nawku jawng, shawng ningnan na nawku htingnu, shawng ningnan na nawku htingbu htingna hpe e, gawde shachyaw la lu sai re. Dai ni dai nawku hpung hta e, labau shang ai nawku htingnu, labau shang ai nawku hpung hpe e, dai ni anhte kanu kawa rai nga ai jan Maran Roi Seng hku na shangai shabat dat ai shadang sha alat gaw magam gun nga ai. Ning ni kashu kasha ni hpe shangai shabat dat ai, moi ndai nawku htingnu hpe sara usa ni law law, sara kaba ni law law, magam gun ni law law, hpung masha ni law law, kyu hpyi ap nawng machyi kau da ai shara re. Sara Robert Jawng nga kaw na Jinghpaw mungkan ting hpaji chye mat wa ai, ndai zawn e mungga hka hpawk, hpaji singgat hpe shalen dat ya ai kaw na, dai ni daw hpum daw nu de na, magam gun nga ai, anhte a tsawra hkungga ai, hpung up sara kaba, Dashi Awng Dun a shangai chyinghkai kanu, jan hpung Maran Roi Seng hpe e, nachying dai labau kadun hpe tsun let, nachying chyeju dum hkungga nngai law. 2005 ning, November 7 ya shani hta e, dai maigan sasana hku na, Japan mungdan kaw, Tokyo mare, TKBC kaw e, shawng ningnan lang ngu na, hpungtau ta mara aya hkam ai marai sanit de, dai kaw mung dai ni kasha hpungdim rai nga ai, hpungtau Dashi Hka Li mung labau shang hku na shang lawm ai, yawng a malai grai hkungga shagrau nngai. Ning ni kashu kasha ni, magam gun ni, kashu kasha law law hpe shangai chyinghkai da ya ai kanu hpe chyeju dum ai. Ngam nga kashu kasha ni law law, mayu dam a kahpu kajau ni law law rai timung, du shara hta e, shi shara hte shi nhtoi htoi na, Karai a magam hku na sha n-ga, kaga lam amyu myu hku na shang lawm, shang tsap nga ai, chyeju madu kanu kawa hpe e, ngai hku na, n-gup aga hku na mung, sara kaba Robert ka kau hta labau hpe e, lakap nna mung, chyeju dum hkungga shagrau nngai law. Ya ten hta e matut na, anhte kanu kawa a labau ginshi kadun hpe e matut na shagrau masat hti na nngai. Hpungtau sara kaba, Dashi Gamjan Maran Roi Seng, asak 145 ning a labau ginshi kadun. 1930 ning June shata kaw na, 2014 ning January 30 ya bat 5 ya, shani 12 minit 30 aten du hkra, langai, shangai wa ai lam, Manmaw ninghtawn Hpun Pyen Bum mare kaw shanu nga ai Salang Maran Htingnan hte Gareng Htu yan a shayi sha Maran Roi Seng gaw, 1929 ning gumra shaning June shata hta shangai wa sai. Chyu rum kanau Gunhtang Hka Li jan Maran Sam Htu hte shan nau lahkawng sha nga ai majaw, kahpu kayung majing n lu ai rai timung, lawu lahta kahpu kanau kayung katsa ni hpe grai chye tsaw ra ai. Ma prat hpaji hpe loi mawk yang lawu tsang jawng kaw, tsang mali du hkra sharin hkam la lai wat wa sai. Dai hpang Japan majan prat du wa sai majaw, jawng n lu matut dung mat sai. Lahkawng, dinghku de ai lam. 1943 ning May shata 24 bat hpang 1 ya shani, jawng sara kaba Hpungtau Dashi Gam hte Reverend Maran Noa lata hta ngwipyaw kabu gara ai Hkristan dinghku ningnan de la lu sai. 1945 ning June shata praw 1 bat 1 ya shani, Daw Hpung Yang mare kaw lawu tsang jawng hpaw lu na matu bu htawt yu wa sai. Dinghku shang ai ten kaw nna, sara kaba Dashi Gam hpe karum let, rem lu rem sha, hkai lu hkyen sha lam hpe shakut let, maga mi de gaw gat seng hpaw, gat dut let, kasha ni law ai hte maren, makau grup yin jinghku jingyu yawng hpe atsam htum hkra, lakawn lanawn, bawm maga, zinlum lai mat wa sai, kanu myit su langai mi rai nga mali ai. 1982 ning hta, Daw Hpung Yang mare kaw hpyen majan a majaw koi yen ram mat nna, Manmaw Alen Kawng nta de htawt yu wa sai. 1992 ning April 13 bat 1 ya shani hta, Mandalay mare Nan She Lawk kashu kasha ni hte arau nga nga ai kaw nna, machyi makaw hkrum hkra wa ai majaw, si si hkam la ai lam hpe galaw sai. 2014 ning January 25 bai 6 ya shani, Manmaw nta de ningrum ningtau hpungtau sara kaba Dashi Kam a myit dum kyu hpyi chyeju shakawn wunli la hkum dingnum akyu hpyi na matu bai du wa sai hpang, 2014 ning January 30 bat 4 ya shani, 12 minit 30 aten hta e, Madu Yesu hta e yup pyaw hkring sa wundoi mat wa sai. Masum, ngam nga ai kraw hkrat kasha ni. Langai, Reverend Awng Dun hte Sara Num Maran Htu Bu nga masai, Sara Num Lahpai Nang Ja Manmaw. Lahkawng, Hpungtau Dashi Hkawn Hpang hte Salang Lagang Hkun Awng Mandalay. Masum, Salang Dashi Naw Lawn hte Jan Namhkyek Maran Ja Bu Myitkyina. Mali, Salang Dashi La Ja hte Nang Zing Hkawn Tsen Nmawk. Manga, Sara Dashi Tu Shan hte Jan Lakam Hkawng Nyoi, nang gaw tang bau byi nga ai lakam she re, Lakam Hkawng Nyoi, Daw Hpum Yang. Kru, Jan Dashi Nyem Ra hte nga masai Duwa Hpau Yam La, Mandalay. Sanit, Salang Dashi Tang Nau, Malaysia kaw Madu Yesu hta yup pyaw mat wa sai. Matsat, Jan Dashi Roi Nau hte Salang Htun Htun, Mandalay. Jahku, Hpungtau Dashi Hka Li hte Jan Munggu Lahtaw Nang Yun, Japan, dai ni anhte hte rau sha rai nga mali ai re. 10, Dashi Htu Pan hte Salang Hkang Da Seng Awng, Mandalay. 11, Jan Dashi Kai San hte Doctor Sumlut Naw Htang Awng, Myitkyina. Kashu ni yawng 35 rai nna, marai 14 tup hpaji janmau kup la lu sai. Shu mashi marai 17 yawng, kashu kasha kraw hkrat ni yawng marai 63 tup rai nga mali ai. Dai ni anhte rau rai nga ai Salang Labya Lahtoi Jan Dashi Hkawn Tsing gaw kahpu ba, Hpungtau Reverend Dashi Awng Dun a kasha alat rai mali ai law. Yu la mai kasi ni, makam masham langai, makam masham kaba nna, kashu kasha ni yawng a mying gang let, jahpawt shana akyu hpyi shaman ya chye ai. Lahkawng, nu gaw kashu kasha ni yawng hpe asak hkrung ai Karai Kasang a tengman ai kridung makam hpe ginlen ya ai kanu re. Masum, kanu li hpe kasha ni yawng a ntsa pyaw timung, yak timung, atsam htum hkra shakut ya chye ai kanu re. Mali, jinghku jingyu lawu lahta kahpu kanau ni a lapran dep hkap ai daram, matut mahkai, n ja n hpra myit madun chye ai. Manga, matsan mayan yak hkak ai jinghku jingyu grup yin ni hpe dang di dang dep lu ai daram, woi pa, woi bau maga zinlum chye ai kanu re. Kru, manam daw jau ai hpe grai ra shawng ai hte, anhte kashu kasha ni hpe tatut sharin ya chye ai. Sanit, nu gaw kasha ni hta n hkru dik ai wa hpe tsawra myit grau madun chye ai, magawp maga lam madun chye ai kanu rai nga mali ai. Manga, nu yan wa lakawn lanawn let bawm ka lai mat wa sai kasha ni. Langai, Sara Dashi Bawk Naw, Namti. Lahkawng, Salang Kun Htang Laroi Jan Dashi Hkawn, Deng 15. Masum, Jan Dashi Lu. Mali, Jan Dashi Roi. Manga, Jan Dashi Htu. Kru, Salang Dashi Naw Tawng. Sanit, Salang Jum Doi La. Hpungdim hku na, nu hpe chyeju dum shakawn mayu ai gaw, asak 85 ning du hkra, anhte kashu kasha ni hte kabu gara Karai Kasang a man hta ngwipyaw ai Hkristan dinghku hpe kangka ngwipyaw let, anau ni hpe bawm ka zinlum chye ai nu a chyeju hpe, nachying chyeju dum shagrau awlaw let, hpungdim dap nngai law. Nu hpe chyeju dum hkungga shagrau let, nu hpe tsawra hkungga ai kasha labau kam zing ai, Hpungtau Dashi Hkawn Hpang, Mandalay, Myanmar, labau shagrau masat hti ai Pam Waw Hkawng Nan, Tokyo, Japan, rai mali ai, grai chyeju kaba sai. Labau e hti la ai, Shama Pam Waw Hkawng Nan hpe grai chyeju dum sai hku re. Ndai ten hta, KCPC nawku hpung na hpunau ni a mahkawn hte kanang bai shakawn na ten re. Hkawn hte shakawn na wa ai KCBC nawku hpung sha ni hpe grai chyeju dum sai hku re. Ndai ten hta dum nta masha ni a matu shalan shabran ai akyu hpe, anhte tsawra hkungga ai Reverend Hkang Da Bang Ja wa na woi hkye la na ten re. Anhte yawn hkyen hkrum hkrang ai kanu hku dum nta masha ni a matu hte hpe anhte matut na anhte ya ten hta e hkyi hpyi ga. Asak sumri sumdam hpe jum let, dat dai ni du hkra shinggyim masha ni hpe yu lanawn lakawn makawp maga bausin chyeju jaw ya nga ai Yehowa Karai Kasang e, dai ni chyoi pra ban sa ai laban nhtoi hta, Tokyo Kachin Baptist Church kaw e, Madu a nchyang mayam rai nga ai hpungtau Dashi Hkali hte e jan Munggu Nang Yun yan a chyinghkai kanu kamoi hpe Karai Kasang woi la ai lam 2014 ning January shata 30 ya shani 12 jen hta Karai Kasang hta yup pyaw mat wa sai rai. Anhte a kanu kawoi jan maran rai seng hpe e Karai Kasang woi la sai hte maren, ya dai ni ndai Tokyo mare kaw nga nga ai kasha kanam kashu ni kundung hku dum ta hku nna, shanhte a kanu kamoi kawoi hpe e dai ni myit dum kyu hpyi ai lam hpe, hpung masha jinban yawng hte rau rai di nna, anhte yawn hkyen ai hte myit dum ai hte rau rai di shang nna, Madu kaw sit shang akyu ara hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, yawn hkyen hkrum hkra nga ai ni hte rau yawn hkyen nga mu, pyaw ai ni hte rau pyaw mu, nga ai mungga nga ai hte maren, dai ni anhte a kanu kawoi hpe n mu ga ai mi rai tim, shi a ahtik labau ginshi ni hpe na la let, anhte dai ni anhte a kanu kawoi hte mung ni htep ai hku anhte hkam sha let, yawn hkyen hkrum hkra nga ai kundung hku masha ni hte rau rai di nna, anhte yawn hkyen nga ga ai law. Tim Karai Kasang e, ndai anhte a kanu kawoi hte shi a kashu kasha ni rau nga lai wa ai ten ladaw ni hta, Karai Kasang lam woi ya majaw mung chyeju dum ai. Ya dai ni Karai Kasang kaw bai wa ai lam anhte kabu gara lam mung gaw rai nga ai. Dai ni anhte shinggyim masha ni hte kashu kasha ni hte hka nna Karai Kasang kaw wa mat ai re majaw, n mu mada ai, n mu na hku re ai majaw, dai ni yawn hkyen nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, ndai yawn hkyen nga ai kundung hku dum ta kashu kasha ni a myi prwi hpe e, si du hpe awng dang ai Madu Yesu Hkristu du e, kasut kau ya rit, shalan shabran ai chyeju tawn da ya rit. Ya dai ni, ndai kundung hku dum ta a kasha Madu a nchyang mayam rai nga ai, Hpungtau Dashi Hkali hte jan kundung hku dum ta masha ni, dai ni shanhte a kanu kamoi hpe myit dum kyu hpyi ai lam hpe galaw nga yang, shara shagu de du nga ai kahpu kanau ni, kashu kasha ni hku nna mu, dai ni dum chye nga na re. Wa Karai Kasang e, shanhte mung myit dum nga na hpe anhte kam hpa nga ga ai law. Yawng hpe e shalan shabran ai chyeju tawn da ya rit law. Wa Karai Kasang e, anhte a kanu kawoi n nga mat sai mi rai timung, shi hti ngam tawn da ai shi a kashu kasha ni hte rau rai di shajang na, anhte a kanu kawoi kaw na kasi yu la ai lam ni hte matut na kashu kasha ni n-gun atsam hkam la lu mu ga, Karai Kasang kaw na mu shalan shabran ai chyeju hpe lu la mu ga, ngu na Madu kaw akyu ara hpyi mayu nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, anhte a kanu kawoi, shi hti ngam tawn da ai shi a kashu kasha ni, kraw hkrat kashu kasha ni, marai 11, kashu ni 35, shu mashi marai 17 naw nga nga ai hku re. Ndai kashu kasha ni hta e, hpung up sara Rev. Dashi Awng Dun, shi a ningrum ningtau Karai Kasang hta yup pyaw mat sai, Sarama Maran Htu Bu, Sarama Lahpai Nang Ja ni yawng a ntsa Karai Kasang chyeju tawn da ya rit. Madu a nchyang mayam shi galaw gun hpai nga ai magam bungli mahkra hta mung Karai Kasang chyeju tawn da ya rit. Shanhte a kraw hkrat kashu kasha ni langai hkrai hku nna du ai nga ai shara hta Karai Kasang chyeju jaw ya rit law. Ya dai ni, hpung up sara Dashi Awng Dun a shayi sha rai nga ai, anhte a kanu kana jan Dashi Tsin Nan, Salang Labya Lahtoi hte kundung hku de let ndai Japan mungdan kaw nga nga ai hku re, kasha marai lahkawng hkam la lu ai chyeju hpe shakawn ai. Ndai kundung hku kaw mu Karai Kasang shalan shabran ai chyeju tawn da ya rit. Shanhte a kawoi du a asak hkrung lai wa sai kasi kaja la mai ai lam ni hpe grau nna mu chye ai hte, grau nna hkan nang hkan sa lu na, hta la lu na chyeju hpe mu jaw ya rit, ngu nna Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai. hpungtau dashi hkawn hpang hte salang lagang hkun awng ni Mandalay kaw rai nga ma ai. Chyinghkai kanu a labau ginshi hpe ka lu ai chyeju hpe mu Madu a nchyang mayam hpungtau dashi hkawn hpang hkam la lu nga ai. Shanu wa ni a kun dinghku hta mung Karai Kasang shalan shabran ai chyeju hpe tawn da ya rit, ngu nna Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, salang dashi Nawlawn hte namhkyek ja bu, ya na kun dinghku ntsa mung Karai Kasang shalan shabran ai chyeju tawn da ya rit, kashu kasha ni yawng a ntsa mung shaman ya rit. Karai Kasang hta yup pyaw mat sai, salang dashi Laja, shi a ningrum ningtau, jan nang zing hkawn sin, nmawk kaw nga nga ai. Dai anhte kanu kana hte kashu kasha ni yawng a ntsa mung chyeju naw tawn da ya rit. Shalan shabran lu na n-gun atsam ningnan hpe mung Karai Kasang jaw ya rit law. Wa Karai Kasang e, sara dashi Tushan hte e jan lagang hkawng nyoi, daw hpum yang kaw nga ai, ndai kun dinghku ntsa mung Karai Kasang chyeju tawn da ya rit. Grau nna galaw gun hpai shakut shaja nga ai lam ni mahkra hta mung Karai Kasang lam woi ya rit. Karai Kasang kaw na shalan shabran ai chyeju hpe mung jaw ya rit, ngu nna Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, ndai kun dinghku a shayi sha rai nga ai, kanu kana jan dashi Nem Ra, shi a ningrum ningtau du wa Hpaw Yam La n nga sai, Karai Kasang hta yup pyaw mat wa sai, anhte kanu kana Mandalay kaw nga nga ai, shi ntsa mung Karai Kasang chyeju tawn da ya nna, grau nna Karai Kasang hte ni htep ai, Karai Kasang kaw na chyeju hpe hkam la ai hte shalan shabran ai chyeju hpe hkam la lu mu ga, ngu nna mung Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai. Anhte kanu kana jan dashi Roi Nau hte salang Htun Htun yan Mandalay kaw rai nga ma ai. Ndai kun dinghku ntsa mung Karai Kasang kaw na shalan shabran ai chyeju tawn da ya rit. Shanhte a galaw lu galaw sha ai magam bungli mahkra hta Karai Kasang lam woi ya rit law. Wa e, hpungtau dashi Hkali hte e jan munggu Nang Yun, yan hku na ya ndai ni ndai Japan mungdan kaw rai nga ai. Wa Karai Kasang e, Madu a nchyang mayam hte kun dinghku ntsa kaw mung, Karai Kasang kaw na shalan shabran ai chyeju tawn da ya rit. Kanu a makam masham ngang ngang kang kang hte shakut shaja ai lam, bau maka ai lam ni hpe myit dum let yawng hpe e, kahpu kawa, kanu kana tai let, hpung masha ni hpe naw lakawn lu na chyeju hpe e, ndai hpungtau dashi Hkali hte e jan munggun Nang Yun yan a ntsa Karai Kasang naw tawn chyeju tawn da ya rit. Shalan shabran ai chyeju mu dai ni, na la hkam la lu ai mungga ni a matu a jaw ai mu, grau nna shalan shabran ai chyeju hpe hkam la lu mu ga, ngu nna mung Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, Madu a shayi sha, anhte kanu kana jan dashi Htup Ban hte salang hkang da Seng Awng, shan kani yan a ntsa mung Karai Kasang chyeju tawn da ya rit, Mandalay kaw rai nga ma ai. Grau nna shalan shabran ai chyeju hpe hkam la lu nna, shanhte a kanu kani hpe e shanhte mu dum nga na re, Karai Kasang shaman ya rit. Wa Karai Kasang e, anhte a kanu kana jan dashi Kai San hte e, ningrum ningtau Doctor Sumlut Naw Htang Awng yan a ntsa mung Karai Kasang chyeju jaw ya rit, ya Myitkyina kaw rai nga ma ai. Ndai kasha kahkri ni hku nna mu, Karai Kasang a shalan shabran ai chyeju hpe hkam la lu mu ga, ngu nna Madu kaw akyu ara hpyi ai. Wa e, kashu ni 35 rai nga ma ai. Hpaji janmau kup ai ni mu, marai 14 tup rai nga sai ngu lam hpe mu, chye lu ai Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Ndai kashu ni langai hkrai a ntsa mu Karai Kasang naw shaman ya, shalan shabran ai chyeju hpe hkam la lu mu ga. Shanhte a kanu kawoi a kasi kaja lam ni hpe e shanhte atsawm sha yu atsi la na, hkan nang hkan sa jai lang lu na chyeju hpe mu jaw ya rit. Shu mashi ni marai 17 rai nga ma ai. Ma ndai ni langai hkrai hpe mu shaman ya rit, ngu nna Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, anhte a kanu kawoi gaw makam masham hta ngang kang ai, shi asak Madu Yesu Hkristu kaw yup pyaw mat wa na aten du hkra, kashu kasha ni a amying shingteng hpe gang let, ayan kyu hpyi ya nga ai lam hpe anhte chye lu nga ga ai. Wa Karai Kasang e, ndai hkringhtawng hpe kashu kasha ni yawng bai hkam la lu mu ga, makam masham hta ngang kang ai chyeju hpe mu Karai Kasang jaw ya rit, ngu nna Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, ndai anhte a kanu kawoi hku nna kashu kasha ni hpe makam masham hta ngang ngang kang kang hte rai lu na matu sharin achyin wa majaw, dai ni kashu kasha ni hta magam gun ai ni mu law law pru wa sai. Karai Kasang a chyeju nan rai nga ai law, shanhte a chyinghkai kanu kawoi a jaw e Karai Kasang hta e manoi manat ai kashu kasha ni hpe hkam la lu ai chyeju dum nga ai law. Wa Karai Kasang e, anhte a kanu kawoi hku nna htingbu htingpyen yak hkak ai ni hpe tsawra ai, karum ningtum ai lam hpe chye galaw ai zawn, ndai kashu kasha ni mung ndai chyeju hpe hkam la let kanu hpe e myit dum ai lam hpe shanhte ndai magam bungli hpe mung matut na hkringhtawng dagraw sa wa lu mu ga, Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, yawng hpe e woi zinlum ai, jinghku jingyu makau grup yin ni hpe e zinlum ai lam ni galaw sa wa ai lam hta, dai ni Madu Yesu Hkristu galaw mat wa ai magam bungli rai nga ai hte maren, ndai kashu kasha ni yawng mung hkan nang hkan sa galaw lu mu ga, ngu nna Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai. Ndai magam bungli ni a jaw e mung shalan shabran ai chyeju hpe hkam la lu mu ga. Anhte a kanu kawoi gaw, ya dai ni Karai Kasang a lahpyen hta rai nga sai, ngu hpe anhte kamhpa nga ga ai. Ndai kashu kasha ni mung yawng myit mu myit dik myit hkut ai chyeju, shalan shabran ai chyeju hpe yawng hkam la lu mu ga. Kanu kawoi a kasi kaja ai shi sak hkrung nga ai ten hta, sharin achyin tsun shaga ai ga ni hpe kashu kasha ni yawng dum hprang let, dum chye let, hkan nang hkan sa lu na chyeju hpe mung jaw ya rit, ngu nna Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai law. Wa e, dai ni anhte a kanu kawoi hpe e, dai ni kutnung hku dum nta masha ni myit dum kyu hpyi galaw ai ten hta e, Madu a shayi shadang sha yan rai nga ai salang Lahtaw Shan Lum hte e, jan Hpawa Jak Koi ni hku nna mu, dai ni kanu kawoi, kawoi hpe e, hkungga ai hku na shat lit hte rai di na mu, dai ni ndai myit dum kyu hpyi hpawng hta du shang sa wa nga ma ai law. Wa Karai Kasang e, ndai kutnung hku ntsa mung Karai Kasang kaw na shalan shabran ai chyeju jaw ya rit. Grau nna ndai kahpu kanau makyit mahkai sa wa ai lam ni hta grau grau na mung galaw sa wa lu na chyeju hpe mung jaw ya rit, ngu nna mung Madu kaw akyu ara hpyi ai. Dai kutnung hku ntsa mung Karai Kasang kaw na shalan shabran ai hte ngwi pyaw hkam kaja ai chyeju ni hpe mung Karai Kasang shaman ya rit. Shawng lam mahkra ntsa Karai Kasang lam woi ya rit, chyeju jaw ya rit, ngu nna Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, dai ni anhte a kanu kawoi hpe e myit dum kyu hpyi hpawng hta tsawra myit majing hte rai di na sa du sa shang lawm nga ai jinghku jingyu kahpu kanau kana ni, hpung masha jinghpaw yawng a ntsa chyeju tawn da ya rit. Du sa ya jaw e yawng mung, yawn hkyen hkrum hkra nga ai kutnung hku dum nta masha ni hku nna mu, n-gun atsam hkam la lu mu ga, shalan shabran ai chyeju hpe hkam la lu mu ga, ngu nna mu Madu kaw akyu ara hpyi ai. Dai ni, yawn hkyen hkrum hkra nga ai kutnung hku, hti ngam hkrum da nga ai kutnung hku hte ndai hpung masha jinghpaw yawng hpe mu, dai ni Karai Kasang a shalan shabran ai mungga hpe htawn tsun ya na rai nga ai, anhte a kaji kawa sara kaba n-gup n-gau hpe mu Karai Kasang shaman ya rit. Htawn tsun na mungga gaw Karai Kasang jahkrawn jahkrang ai mungga rai lu nna, dai mungga a jaw e mu, yawn hkyen hkrum hkra nga ai kutnung hku dum nta masha ni hku nna mu, shalan shabran ai chyeju hpe hkam la lu mu ga, du sa ai ni mu yawng mung, ndai shalan shabran ai chyeju hpe hkam la lu ai hta n-ga, tinang a sak hkrung lam hta shading sharai ai, sak hkrung hkawm sa ai lam hta madi shadaw tai lu na chyeju hpe mung jaw ya rit, ngu nna Madu kaw akyu ara hpyi nga ga ai. Wa e, dai ni anhte akyu ara hpyi ai ten hta, yawng a mying hpe anhte gang na n kyu n lu hpyi ai mi rai tim, Karai Kasang gaw ndai yawn hkyen hkrum hkra nga ai kutnung hku dum nta kashu kasha ru rat ni mahkra, hkum dek shagu, kutnung hku shagu ntsa, Karai Kasang kaw na shaman chyeju jaw ya hte, shalan shabran ai chyeju ni hpe tawn da ya rit, shaman ya rit, myi prwi si hpe kasut ya rit, ngu nna akyu ara hpyi na gade n ging n dan tim, ngai ahkrung nga ai majaw, nanhte mung hkrung nga na, nga nna si du hpe awng dang let, anhte hpe yubak ningsin htawng kata kaw na hkye mawai la ai Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta gang let akyu ara hpyi ga ai Yehowa Karai Kasang Wa e. Amen. Shalan shabran kyu woi hpyi la ai, anhte kabu hkawa sara hpe grai chyeju dum sai hku re, ndai ten hta, TKBC hpung masha ni a seng hkum hte kalang bai shakawn na ten re. Ndai Chyum ga hpe program kaw lawm ai re majaw gaw, anhte shawa yawng ni hpe anhte rau sha jawm hti na hku di ga. Ehpesu laika daw kaba 6 kaji 1 kaw na 3, anhte mu jang rau sha jawm hti ga. Ma ni e, nanhte a kanu yan kawa hpe dai Madu hta madat mara nga mu, dai gaw gingang ai lam rai nga ai. Nang nga mu nga mai ai lam hkrum nna, na a nhtoi gaw dai mungdan hta galu kaba nga lit ga, na a myen wa hpe hkungga lara di mu, nga nna htet da ai ga gaw, ga n dat lawm ai, shawng na htet da ai ga rai nga ai. Ya ten kaw na, anhte tsawra hkungga ai kahpu kawa Reverend Jangmaw Gamo kaw na, shalan shabran mungga hpe htawn shalai na aten re. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai law, dai ni hkungga ging ai hpungtau Sara Dashi Gam jan Maran Roi Seng hpe myit dum ai kyu hpyi hpawng hta mungga tsun na lit lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Dai ni anhte hti lai wa sai, Chyum ga hta tsun ai hte maren, ga baw hku nna htet da ai ga ngu nna ngai ga baw jaw ai re. Htet da ai ga. Anhte amyu wunpawng sha ni, anhte a kaji kawa ni, asak gawng kung wa ai shaloi gaw, tinang a kashu kasha ni hpe num htet num ra ga ngu nna tsun ma ai. Dai gaw htet da ai ga. Tinang a kawa kaji kanu ni asak kaba wa ai shaloi gaw, tsun mayu ai, tsun ra ai lam ni hpe, kashu kasha ni hpe shaga nna, shanhte htet da ai, num htet num ra ga ngu nna byin mayu ai lam ni mahkra hpe ndai htet da ai ga, shanhte htet da ma ai, byin mayu ai, tinang a kashu kasha ni hpe bai matut byin mayu ai lam, makam masham lam, shing rai kaga, makyin jinghku hte seng ai, tinang a kahpu kanau kaning rai ra ai ngu ai hpe, ndai num htet num ra htet da ai lam, ndai hpe grai ahkyak shatai nna, galaw chye ma ai. Dai htet da ai lam hpe kashu kasha ni hku nna ga n hkrum, n lu na la ai shaloi e, grai myit n ding ai, hpa sha pyi n tsun da ai, hpa sha pyi n na la ai, ngu nna masha law law gaw myit la, kashu kasha ni dai hku nna myit la chye ma ai, rai na, dai ni anhte hti ai mungga hta tsun ai mung, kanu kawa ngu ai ahkyak ai lam hpe ndai kaw tsun tawn da ai hpe mu lu ai. Nang nga mu nga mai mayu yang gaw, nnu yan nwa hpe hkungga lara di u, dai gaw ging dan ai lam re, nga nna, ndai gaw ga n dat lawm ai, htet da ai ga, ngu nna tsun ai. Dai ni anhte Hkristan masha ni, Hkristan n re ai ni mung, ndai hpe grai hkan shatup ai lam hpe mu lu ai. Grai tsang nna, ndai hpe shatup ai, kanu kawa hpe n mai shut ai lam, kaga ni grai tinang a kanu kawa hpe grai hkungga chye ai, garai hku naw ai ni, dai hku kam ai, dai hku hkungga ai ni hpe mu lu ai. Dai shut jang a, tinang kaw wunli n lu ai, ngu nna hkam la ai. Dai majaw hpa baw tsun ai i nga, မိဘမျက်ရည်တစက် ဘဝတစ်သက် nga i, Myen ni tsun ai. Kanu kawa myi prwi kahte mi gaw masha aprat mi, ngu nna tsun ai. ဝတ်ပျက်ရင် ဝဋ်လည်တတ်တယ် nga i. ဝဋ်လည် ngu ai gaw, hpa rai ဝဋ်လည်, ဝတ်ပျက် ai majaw, Myen ni tsun ai. ဝဋ်လည် ngu gaw ဝတ်ပျက် ai, galaw ra hpe n galaw ai, n hkan kau ai majaw, tinang hta n hkrak mat ai, chyeju n hkan ai, ngu nna, ndai hku hkam la ai, hkam la chye ma ai. Ya ngai nga ai, Miwa ga jarit, Miwa mung hkan ai, daw grai grai tsan hkra ngai hkawm du yu ai shaloi e, ndai shaning shagu, kanu kawa ni hpe myit dum ai, lup shang ai ngu ma ai shanhte gaw, dai hpe kanu kawa hpe hkungga, lup ding lup ra hpe hkyen jasan rai na, dai kaw daw lu daw sha shaning shagu, kanu kawa hpe hkungga jaw ai, ngu na shanhte gaw grai galaw ai i, kanu kawa hpe grai chye hkungga, Hkristan n rai timung, ndai hku galaw ai hpe, du hkawm ai shara shagu mu ai hku rai nga. Dai ni anhte a mungga hta mung, kanu kawa ngu ai asak kaba sai ni hpe hkungga ai lam, ndai gaw ging dan ai re, kanu kawa shaman ai ngu ai gaw grai ahkyak ai lam ni hpe anhte Chyum laika ni hta mung anhte mu lu ai. Isak gaw dingla wakut gu wa ai shaloi e, Yaku hpe shaman ya ai majaw, dai amyu ru sai gaw, mungkan e mana maka, gumring gumrat galu kaba wa ai. Dai majaw, ndai Chyum laika ni hpe yu ai shaloi, asak kaba ai ni hpe hkungga ai, ndai ni hpe, dai ni a tsun ai ga hpe hkan galaw ai, ndai gaw, chyeju lam re, nga na mungga hta mung tsun da chyalu rai nga. Dai majaw dai ni anhte gaw myit dum kyu hpyi hpawng galaw ai kawoi a kanu a hpa rai galaw ai, myit dum ra, dai ni a kasi ningli hpe kalang mi bai anhte n-gun awai la nna, tinang kashu kasha ni hku nna, kaji kawoi ni a hkringhtawng, dai ni a galaw ai lailen hpe galaw yang, kaning re ai chyeju akyu hkam sha lam ni hpe, ndai mungga hta rawng chyalu hpe, dai ni anhte gaw hkan shatup nna, hkungga ging ai ni hpe anhte gaw hkungga ra ai, tinang a kaji kawoi ni, dai hpe hkungga ai lam, hkungga chye ra ai lam hpe tsun tawn da re. Tinang a kanu kawa, kaji kawoi ni hpe pyi n chye hkungga jang gaw, Karai Kasang hpe hkungga na ngu ai gaw, grau tsan mat ai i, myi hte jaw, tinang hpe bau maka kaba wa ai kanu kawa, kaji kawoi gaw, grai ahkyak ai lam hpe, kaga amyu ni gaw grai chye na ai hku rai nga ai, ndai hpe grai di nna, masat masa galaw ai lam hpe mu lu ai majaw, dai ni anhte mung ning re ai masat masa myit dum ai galaw ai lam gaw, dai mungga hta rawng ai lam hpe myit dum nna galaw mung rai na re, ndai hpe e, dai ni masha ni mung grai chye galaw nga, kaga makam masham n bung ai ni mung, ndai hpe tinang a kaji kawoi kanu kawa hpe myit dum ai lam, hkungga ai lam, masat masa galaw ai lam, ndai ni hpe galaw ai hpe law law mu ai Hkristan n re ai ni mung, ya dai ni anhte Hkristan hpung masha ni gaw grau nna, ndai lam hpe chye na nna, anhte a kaji kawa ni hpe dai ni a galaw lai wa ai kaja arawn alai ni hpe e, anhte kashu kasha ni hku nna grau hkan nang na matu, myit dum na matu, makyin jinghku kahpu kanau ni shang lawm nna ndai hpe galaw chye ma ai. Anhte bum ga, anhte buga hkan rai yang a, anhte gaw makyin jinghku law law hpe jinghkum nna, anhte gaw kaning re mayu dama kahpu kanau kaning re ni re ngu ai dai gaw e, jahkrum nna, tinang a jinghku jingyu lam hpe grau shangang shakang ai, shada mahku mara n-gun jaw hkan ai, ndai kaji kawoi ni a aprat htum ai, hpang e ngam ai kashu kasha ni hku nna, kalang mi ndai kahkyin gumdin ai, shachyup shangang shakang ai bungli ni hpe mung, law law ndai hta mahta na galaw chye re, ya dai ni mung anhte nang kaw ai magun shat lit ngu ga, htunghking hku nna galaw lam hpe mung mu lu ai, ndai ni mung, mungkan e kadai n lu ai labau htunghking langai mi re, kaga amyu hta n nga, anhte Wunpawng sha ni sha, ndai baw htunghking nga, htunghking lu ai, ndai a kata kaw grai lachyum rawng ai i, majoi galaw ai n rai, ndai kaw lachyum rawng ai lam law law nga ai hpe, lachyum shapraw ai magam bungli hpe, anhte bum ga, anhte a buga hkan e ning re myit dum ai, kyu hpyi hpawng aten hkan e, kahpu kanau makyin jinghku ni lamang hku nna galaw lam hpe galaw lu ai, galaw ma ai. Dai majaw anhte gaw amyu ngang ai, amyu ru sai ngang ai ngu ai, dai hku shangang shangang ai, kadai gaw kahpu kanau, kadai gaw mayu dama ngu ai hpe dai kumla shapraw ai. Inglik ni up hkang ai aten hta, Jinghpaw ni a lam hpe, anhte amyu a lam hpe, ram ram ka tawn da ai lam hpe, anhte mu lu ai. Masha langai mi mayu wa rai na kun, shing rai dama wa rai kun, lama ma byin na shawa jang e, yawng jawm wa kau ai. Dai hkrum ai wa langai sha yubak hkrum ai hku n re ai. Yawng jawm wa ai. Mayu wa mung, kahpu kanau wa mung, dama wa mung, jawm wa ai, myit hkrum ai lam shapraw ai hku rai nga. Dai majaw Inglik ni gaw, ndai shawa jang mung Jinghpaw ni gaw, mara lu ai wa hkrai n hkam ai, kaga ni yawng jawm hkam la jang e, ndai mara galaw ai wa kaw tang n du ai. Hpa baw galaw na i, Jinghpaw ni hpe gaw, htawng bai bang, htawng bang jang mung, shat mu sha re ran, apyaw sha htawng rawng ai hpa zawn n nawn, Jinghpaw gaw, htawng gaw apyaw sha nga. Ndai Jinghpaw gaw gara hku di yu na i, Inglik ni grai myit ru ai hku rai nga, Jinghpaw ni a lam. Shawa jang yu yawng jawm wa kau ya, htawng bang yang yu grai pyaw hku bai sa nga. Kaning di na shaloi gaw, Jinghpaw shut jang gaw, ndai ari jaw ra shi hkrai, Jinghpaw gaw mara galaw jang chyingdan, shi hpe mara galaw wa hpe adup jang gaw, kadai kaw ma n hkra. Dai majaw, Inglik ni gaw ndai mara galaw jang, Jinghpaw hpe gaw chyingdan jaw ai, gade lang adup. Shaloi gaw hpunau wa mung kayat n hkam ra sai le, htawng bang yang mung, kadai htawng n rawng karum sa, mara galaw ai wa, shi sha hkrum ai. Dai majaw, Jinghpaw a ru sai ngu ai, ndai gumgai dingla kanu kawa amyu myu re ai anhte gaw, myit mang shabawn kahkyin gumdin ai magam bungli hpe anhte gaw galaw ai. Dai gaw num htet num ra htet da ai ga, dai ni kaw na gaw anhte gaw dai hku rai ga e, myit hkrum ga e, kaning rai ga e, ngu ai, ndai zawn re gaw ai, num htet num ra ngu ai, htet da ai ga ngu ai hpe, anhte gaw grai ahkyak hku nna galaw chye ma ai. Dai majaw, dai ni mung, anhte ndai hkan nga hkawm ai aten hkan e, nanhte htunghking hku shapraw ai, ning re bungli galaw ai, grai hkrak nga ai. Ya, Jinghpaw ga ma grai ga shakut ga e, ndai hkan nga, Jinghpaw ga mana n shaga, aga mat jang gaw amyu mat wa, masha gaw n mat ai, ga n shaga mat jang amyu mat wa, tinang a ga hpe atsawm lu shaga hkra shakut ra, ya hte ngai madat hkawm yu yang, nanhte myu mi she rai nga law. Dai majaw, dai ni ngai mung nanhte hpe htet da, ya asak ma kaba sai, 80, ya mat shata, 15 ya shani gaw, ngai gaw 80 ning hpring nna, 16 ya shani gaw, 81 de shang wa na, ndai kaw she sa du ai wa, nye a 80 ning ladaw sa hpring ai hku rai nga, rai nna nanhte hpe dai ni htet mayu ai gaw, htet da ai ga gaw, nanhte tinang a ga hpe, tinang a kashu kasha ni hpe atsawm sha shaga mu, atsawm sha sharin, ga n chye mat jang gaw, Jinghpaw re nga tim n mai kam ai. Daw Myitkyina gaw, yu ngwi mahkawn wa mahkawn ai, tsun gaw, n kam tsun sai rai tim, Jinghpaw ga atsawm n chye, n hkaja majaw, Jinghpaw ni kaja nga ma ni, wa ngu dan ai majaw, hkum mahkawn sa lau yu mat nu ngu ai nga. Jinghpaw ni kaja nga ma ni ngu, tinang mung gaw Jinghpaw gaw re i? Jinghpaw ni kaja nga ma ni? Hpunau ni nga yang gaw hkrang na wa. Dai majaw ga atsawm sha sharin ga, atsawm sha ga ga, tinang a ga hpe n mai kaya ga, tinang a ga, anhte mung hkring ai amyu re lu, moi Mongolia kaw nna anhte pra sa wa ai, gasat gala ram ram kung ai Miwa mung hkan gasat rai na rai hkrat wa ai amyu ni re ai majaw, tinang a ga shaga gaw grai nyeng n garu re ai baw n mai ai. Hkrak shaga ga, ma ni hpe mung sharin ya ga, ya ngai mung kaji langai mi hku nna dai ni du sa ai, nanhte yawng hpe ndai ma, anhte gaw shakut ga, nanhte hpe sa yu ai shaloi gaw, grai hkrak nga ai, n-gun ma lu ngai gaw, ndai hkan sa nga ai, wam wam dam dam rai na, nga hkawm sam ma ai ngu, sa yu yang gaw, ai jahkrai she rai nga, hkrak nga, galaw matut nna shakut ga, tsawm sha, ndai kanu kawa ni hpe hkungga lara ai ya, tinang a kanu kawa hpe hkungga jang, tinang lu tawn da ai kasha ni, tinang hpe bai hkungga na, gumgai dingla ni tsun ai, ai n rai jang, kashu kasha ni n la mat wa ai gaw, nanhte hpe ngam tawn da ya na nga i, nanhte bai hkrup na lu, ngu ai ga rai nga, n la mat wa ai da, nanhte hkrup na, dai hku tsun ma ai. Dai majaw, tinang kaja hku galaw jang, na a kasha ni nang hpe kaja hku galaw na, ndai hpe moi na ni gaw dai hku htet ma ai. Dai majaw, dai ni na wa tsun yang mung, pyi tsun shangun sai nga nna, mana maka bai tsun re hku n rai ga, ndai daram rai jang gaw, grai chye na na sai, ngu nna, ndai daram hte n-gun jaw ai hku nna, n-gun jaw da mayu ai, grai chyeju kaba sai. Shalan shabran n-gun ga, n-gun jaw mungga tsun ya ai sara kaba hpe grai chyeju dum sai hku re. Ndai ten hta, anhte a tsawra ai kahpu kanau yup ngwi shadang atang kaw na, kalang bai shakawn na aten re. Chyeju kaba sai, ndai zawn re na, anhte a kanu kawa ya kyu hpyi hpawng hta e, mahkawn hkawn ai hku na shatsam lu ai majaw mung, chyeju dum ai. Anhte yawng kanu lu ai hkrai rai na re. Yang gaw, tinang a kanu hte seng na hkam sha ai lam ni law law nga na re. Kanu hte seng na anhte myit dum na lam ni law law nga ai. Dai hta e, anhte kashu kasha ni mung lam amyu myu hku na chyeju htang ai i, dai hta e, kashu kasha ni hku gade chyeju htang ting myit du myit dik ai lam gaw n lu na re. Dai hta e, ya ngai mahkawn na mahkawn gaw, lama na e nu aprat langai bai lu taw gaw, nu nang myit dik myit pyaw lu hkra ngai bai kaw na jang na, ngu ai mahkawn re ai. N lawt lu mat sai i, prat hkrun lam hkra leng ntsa, nem dat tsaw dat, hkying gau hpe tam nga ai. Shakram kau da sai i, ngai gara hku shalan la na, myit dum na lam shingrat ni law law nga nda, lani mi gaw bai hkrum nna, kraw hta e chye nga tim, nta wa ten grai jau mat sam sai i nu. Nye a shupyin mara, yawng hpe naw raw dat ya, yawng a chyeju Madu hpring hkai nu. Aprat langai bai lu taw gaw, nu myit dingnit pyaw hkra, ngai bai gawn lajang na tsawra ai nu, ngam nga nu yaw, simsa nga nu le, mungkan a tsin-yam ni hpa n nga sai. Htani htana myi prwi ni n nga ai shara hta, simsa ai hte ban sa nga nu. N lawt lu mat sai i, prat hkrun lam hkaleng ntsa, nem dat tsaw dat, hkin-gau hpe tam nga ai. Shakram kau da sai i, ngai gara hku shalan la na, myit dum na lam, shingran ni law law ngam da, lani mi gaw bai hkrum na, kraw hta e chye nga tim, nta wa ten grai jau mat tsam sai i ni? Nye a shupyin mara, yawng hpe naw raw dat ya, malai n lu ma sai chyinghkai nu. Aprat langai bai lu taw gaw, nu myit dik myit pyaw hkra, ngai bai gawn lajang na tsawra ai nu, ngam nga nu yaw, simsa nga nu le, mungkan a tsin-yam ni hpa n nga sai. Htani htana myi prwi ni n nga ai shara hta, simsa ai hte ban sa nga nu, nu, ngam nga nu yaw, simsa nga nu le, mungkan a tsin-yam ni hpa n nga sai. Htani htana myi prwi ni n nga ai shara hta, simsa ai hte ban sa nga nu, nu. Mahkawn hte shakawn na wa ai sara atang hpe, chyeju dum sai hku re, ya aten hta dum nta masha ni hku na chyeju dum ga tsun na aten re. Dai ni ndai zawn rai, tsawra ai nu a dum n-gun akyu hpyi ai hta sa du lawm ai hpung sha masha yawng hkra hpe ngai hkrum na grai chyeju kaba ai hku re. Shawng nnan kachyi mi tsun yu nngai, nu a lam hpe sakse hkam yu ai, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai re. Nu hpe matsat 15 ning du hkra, nu shi shangai kau da ai anau ni, hpu kanau, kanau kana ni yawng hte ndai zawn rai, matsat 15 ning hpring du hkra, rau mungkan ga ntsa hta, n grin ai ndai mungkan ntsa hta nga lu mat wa ai anau ni hpe makam masham hte bai, makam masham hpe lu la hkra, asak hkrung ai Karai Kasang hpe anhte kamsham lu hkra, lam amyu myu hpe madun mat wa ai, tsawra myit madun ai, lam woi ya ai, anu hpe jaw da ai Karai Kasang hpe mung grau nna chyeju shakawn nngai. Anau ni hta, anu gaw galoi mung anau ni hpe nau n hta ai, hta timung, galoi anau ni hpe shana hte kayat na galoi sharin shaga lam, dai ni ngai ndai ram asak du wa rai tim, nu ngai hpe shana hte kalang pa n gyet ga, gade mi n hkru u ga, anu gaw shi chyi mi hta na n lu sa e nga jang, shi galoi mung kyu hpyi ya ai, anau ni hpe tsawra myit madun ai. Hpang nu langai nga ai gaw, shi grau n hkru ai amai zawng tau du apu chit ai. Langai mi nga, nye kahpu ba, kan kawng awng mai hke re. Nye kahpu wa gade mai ngu gaw, anu, yen wa ngu, mapri si hte bru hkrap re, dai kaw na, anu gaw, nye kahpu ba hpe chyum jawng lung na matu, hpung sara ya de, lapya de i, Manmaw amu madu rai nga moi gaw, lapya de hpe tsun hku na, lapya de gaw, sara lapya de gaw, sara Awng Dun hpe chyum jawng lung na matu shadut ngu na, sara lapya de gaw, sara Awng Dun nang, Awng Dun ya nang chyum jawng lung na da aw nga, anu kajawng mat ai, dai hku n tsun ngu rai timung, Karai Kasang a lam madun lam woi ya Karai Kasang a chyeju a majaw, nye hpu ba rawt na, dai ni Karai Kasang ngai, ngai myit shatawng shada da ai hpe, Karai Kasang ngai hpe lata da majaw, grai chyeju kaba sai nga, nye hpu ba chyum jawng lung mat wa. Dai ni Manmaw Robert jawng hta shi magam gun ai, nye kahpu lum mung dai hku ha, nye kahpu ni yawng hkra n hkru ai hkrai rai anau ni hta, yawng hkra zalai ngu ga le i, moi na KBC amu madu za tsun ai majaw, zalai ni hkrai re nga, ngai kaw na hkawt nu a ga ngu ai ngai madat hkat wa masha re, madat masu su ai, shawng gaw kaja masu na, su na hpang gaw n kaja hku galaw mat wa. Rai tim, anu gaw galoi mung kyu hpyi let, galoi mung kyu hpyi ya, ngu na, anau ni hta, anau ni dinghku hta nta mali lang hkru ai, hpa rai n nga mai, anau ni wan paw sa na hkru ai n re. Shawng nnan hkru ai gaw shanlawt ni sa nat ai, ya, ke ni nat ai, nta re, nat ai gaw, wan di gyim wa sai gaw sanat bai gap bang ai. Hpa majaw nga myen, shawng gaw myen gudawng ni nga jaw hkru na matu. Hpang kalang mung dai hku sha nta htinggaw kaw na hkru wa, dai hku hkru wa. Awa gaw naw myit ru mat na, hpungtau re, rai timung, awa gaw shi gaw dinghku a kawa mung re majaw, naw myit ru htaw sun dum pa de sa nga made. Anu gaw, nwa e, nang hpungtau re, nang hpa myit n kaji ra, wa wa an wa ni hpe shakut nna, anu gaw, galoi mung shi hpe, dai ni si ten du wa hkra timung, shi hpe n re toi ya hpe shi n ra ai. Ngai hpe n sa toi ra, ngai hkai ngai lu hkawm ai, dai hku. Anau ni prat hta, hpa mi rai mi, hpa ran hkra sum mat tim a, anu shakut ai, hpaga ga ai, jinghku jingyu chye tsawra ai, anau ni gara de du tim mi man n kaji ai, aw, ndai gaw sara hta shi gam jan, sara hta shi na kasha, gara mare du tim dai maga, gara mare du tim anau ni a hpe bawk la hkrai nga. Anu gaw shi shakut ai, bai lu ai, bai htum mat ai, bai lu ai, wunta wan hkru ai hta galoi mung lawt ai gaw, nye wa a yup ku hte, nye wa galoi mung madat ai radio gaw galoi mung lawt ai, kaga rai langai mung n lu la. Anu gaw, dai ni du hkra, shi gaw, si wa ten du hkra, ndai rai chyi mi hkru ai hpe, dai ni rai hpe nta n shang hkun ai. Mana ha, ana hkawng nga le, alyun gaw n re, ashe, palawng lam ai, shalum nge, shalum hkun ai de gaw, wan hkang hkang made i, nam made, kalang ta, ndai anu n ra ai ngaw, kalang ta, amai pung gaw bang na shinggan gaw shapraw gaw. Hpa majaw, anu gaw, wan hkru made shi a ja rai ni nga tem yawng hkra htawm kabai gaw, langai mung nta n shawn ai. Anau ni hpe mung htet da. Rai, wan hkra mat sai rai hpe gaw galoi hkum lang mu, yawng hkra kabai gaw. Dai hku na tsun, galoi mung tsun ai, ngut na, asak 15 ning hpring wa ai. Ya hte, mani tawng ndai moi ya, maning rai nga le i. Shi ndai chau kat nau n kaja ndai, shi galoi mung cham ma yi chek ai nai zaw ni gaw yawng hkra kaja ai nga sara wun ni mung tsun. Rai timung, dai chau kat langai hta n lu chek ai, rai timung, shi Myitkyina wa chye ai loi, ndai nye kanau kaji htum na madu wa gaw doctor, cancer ahtu ku rai nga, Doctor Naw Hta Awng, shi kaw wa chye yang hte sai chyit ji ai nga jang, bai shajep dat yang, ndai state kachyi mi n kaja ndai, dai hpe shaw kau ai kaja sai. Rai timung, Yangon kaw dai sa ga shaw kau na tsi lajang ai ten, shi hpe toi ya hpe shi n ra ai. N ra na shi nam dum sa ai, sa na bai pru wa le kashawt taw di ndai lahput ga mat ai. Lahput ga mat jang gaw, dai kaw na shi myit daw mat wa i, shata n hkawng ram nga gaw mai na re nga, shi gaw naw mai hkawm sai, chyi myit hkawm dat ai hte, dai lahput bai machyi na, n mai hkawm mat ai. N mai hkawm na dai wishe hte a si hkawm jang, shi myit tsawmra daw mat sam ai. Ngu nna ngai mung, kaja wa ngang, dai ning anu hpe wa jahkrum na, ngu anu hte shaga loi, n ra, n ra, a li e da, ngai mung, nang gaw tsi rung rawng ra ai lamang hte seng ai majaw, htaning he, nu hpe wa jahkrum na yaw nga le, anu gaw n ra ai nga, anu hpang jahtum, shi manmaw de n lung wa shi loi ngai hpe kyu hpyi ya, dai kyu hpyi e, kyu hpyi loi mung an lang hkawng me shi galoi mung, hpung shaga yang shi galoi mung kyu hpyi ai, anau ni yawng a matu, jahpawt shana kashu kasha shu mashi kaw na hkawt shi gaw, kyu hpyi gawk san san mung tawn da na shi galoi mung kyu hpyi ai, ngu na, wa jahkrum na, ngu na ngai shatawng da re, anu gaw n ra ai, nang hpe la na nga timung, ndai January 25 ya shani gaw, nye kahpu kana ni mung chye sam ai, anu nau n hkam sana re nga, a kaja hta re, awa a myit dum kyu hpyi nga na, manmaw kaw galaw ga ai, 25 ya shani galaw na, dai 25 ya shani awa myit dum kyu hpyi loi shi, lang, hkum n pyaw mat ai, hkum n pyaw majaw, tsi rung hkawng ya rawng na bai pru wa na he, 30 ya shani gaw Mandalay yu wa na nga rai nga, Mandalay yu wa na nga he, kaga hpu kanau ni yawng hkra gaw yu ma sai, Mandalay yu nu yu re he, 10,000 ram re shi, ngai n kam yu shi law nga na he, nye kana bawk hte Bagun gaw nta kaw shan hkawng hkra nga, anu nang n kam yu jang naw nga ga le nga na, nu mung n yu sa, dan jang he, dai gaw naw nga teng, dai shani sha 12,000 chyen hta nu n nga mat ai, li hpyen maw ai. Rai timung, ndai zawn rai, Karai Kasang hku na an nau ni a kanu hpe asak 115 ning du hkra, mungkan ga hta asak hkrung ngun ai, kau na, an nau ni yawng hkra hpe lam tsun lam woi ya ai, an nau ni hpe Karai asak hkrung ai Karai Kasang hpe chye lu hkra shachyen ya ai kanu hpe jaw ai majaw mung, Karai Kasang hpe ja ja chyeju shakawn ai. Ngu na ya dai ni na gaw, mung n grin ai ndai shinggyim, n grin ai mungkan ntsa hta kaw na grin ai sumsing mungdan hte anu wa masai, an nau ni hpe shakram kau da sai. Ya anu hpe tam yu, mu yu, naw hkrum shagam yu tim, n mai hkrum masai rai tim, an nau ni hpe dai hta na grau na hpu reng ai Karai Kasang hte matut mahkai da ya na, dai ni ngai hpe mung ndai zawn rai na, Karai Kasang a hpungtau magam bungli hta gun hpai lu hkra mung, anu kyu hpyi let, ndai zawn rai, lam tsun lam woi da ya majaw mung, grai chyeju shakawn ai, nu hpe mung ja ja chyeju shakawn ai, shawng Karai Kasang hpe mung ja ja chyeju shakawn ai, dai ni na gaw Karai Kasang hpe chyeju ai shakawn let, anu a matu myit n-gun awai ai, anu hpe chyeju dum ai, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai lahpawng rai u ga, rai ai, ngu na mung, dai hta n-ga, ndai hpawng lamang hta sa du n-gun jaw ai makyin jinghku mayu dama hte hpung shawa masha yawng ngu nna, ndai hpu kanau lit hku na, grau na, hpu kanau lit hku makyit mahkai kau na, lu hkra, Jinghpaw htunghking lit hte shang ai kanau hte kanam yan e mung ja ja chyeju shakawn ai. Dai nna, ngut na ndai ya malu masha hku na sa karum shintau let malu masha hku na sa jahkrum ai, ndai anhte a kashu kasha rai nga ai, Hkau Lahpai Seng Hpung hte shi yau jan Malang Seng Tum yan e mung, ja ja chyeju shakawn ai. Dai hta n-ga, lam shagu hta karum shintau la ai, ndai nawku hpung, myit su hpung nungbaw, amu madu nungbaw hte ndai EC committee, hpung kawngsi, hpung shawa masha yawng, hpungtau ni yawng hte, ndai gaw ni nawn ai jinghku jingyu, hpung shawa masha yawng hte, nhkawng ga makyin jinghku mayu dama sai daw sai chyen ni yawng hpe, ndai shara kaw na grai chyeju dum ai hku re. Dai hta n-ga ya ndai nawku hpawng ngut ai hpang mung, anhte ndai lajang la ai malu masha ni hpe jawm lu jawm sha na she, anhte bai bra wa ga ngu yawng hkra hpe mung chyeju dum ga tsun yu nngai law. Chyeju kaba sai. Grai chyeju kaba sai hku re, ya ten hta shana lam ni hpe seng nga ai ni hku na shana na aten re. Dai na de i anhte tsawra hkungga ai hpungtau Dashi Hkali a yanau ni a chyinggai kanu chyeju madu, hpungtau sara Dashi Gam Jan, Maran Roi Seng a myit dum kyu hpyi hpawng lamang hta e du shang lawm nga ai, tsawra myit madun aten jaw sa du lawm nga ai, ni ai tsan ai kaw na makying jinghku ni, kahpu kanau hpung masha yawng hpe e, chyeju dum ai lam kahtap nna nta masha ni a malai tsun mayu hku re. Shana ra lam ngu hta i anhte nawku hpawng lamang ngut wa taw de rai sai. Anhte nawku hpawng ngut ai hpang, nta masha ni kaw nna e lajang da ai malu masha nga mali ai. Anhte malu masha lajang ai ten hta e sara loi mi kyep ai lam hpe mung tawngban mayu ai. Lusha lajang ai lam hta anhte sha ku lajang ra re majaw gaw, anhte nawku hpawng lamang ngut ai hpang, tinang a shara hta na rawt rai nna, chyi mi shara yen ya na hpe e lajin ai hku re. Dai ten hta anhte tinang a rai hpe ma, tinang hkum hte yep rai nna, lang ya na matu lajin ai hku re. Chyeju kaba sai. Ya, dai ni na anhte shalan shabran ai nawku hpawng hpe anhte hpungdim dat na matu, mahkawn hti hkum 316, myen hku na 251. Anhte hpe htani htana asak hkrung ai, tengman ngwipyaw ai lam hta, anhte hpe lam woi wa ai Yesu Hkristu kaw na akyu ara mung, matsan dum chye ai Kawa ngu ai Karai Kasang kaw na tsawra n hkaw n wai ai myit hte, shada kanawn mazum ai lam hta mung, chyoi pra ai wenyi hte lam shagu hta shadaw shading ai atsam marai mung, ngwipyaw ai npawt ngu ai Karai Kasang kaw na jahkum tsup ya chyeju wunli chyawm gaw, dai ni anhte myit dum ai, anhte kanu kana Maran Roi Seng a myit dum kyu hpyi hpawng hta, du sa nga ai makyin jinghku kahpu kanau, sagu hpung masha, ji nban yawng a ntsa mung, Karai Kasang woi la hkrum sai na shayi sha asak wenyi lam hta mung, ya kaw na htani htana prat dingsa ngwipyaw kabu gara chyeju gaw tutnawng e rau anga nga nu ga law. Amen. Anhte rai ra shiga matut na lusha kyu hpyi hpe nang hte sha anhte hpyi dat hku re. Anhte a tsawra hkungga ai Reverend Hkum Jang kaw na lusha kyu hpyi hpe shawng kyu hpyi ya na hte re. Lusha na matu kyu hpyi ga. Tsaw htum ai anhte Wa Kasang e, dai ni anhte kawoi du Maran Roi Seng hpe anhte ni myit dum ai kyu hpyi hpawng hta e, shi hpe yu na anhte galai shai lu na ahkang hpe mung, nang wa madun ya majaw chyeju dum ai law. Dai ni ndai ten hta e du sa ai, tsawra ai makyin jinghku ni yawng a hpe kasha kasha hte kanam ni rai nga ai, dashi hka ni hte munggun na yu a ni hte makyin jinghku ni yawng a matu lajin da ya nga ai, ndai shat lusha hpe hta lu hta sha yang, lusha sha sut ai lam n nga hkra, Wa Kasang e, nang wa e chyoi pra wenyi hte makawp maga ya rit. Lusha sha sut ai n hkrum sha sa, n-gun atsam lu na ahkang mung jaw bang ya rit. Bai na, ndai kaw na bai bra wa na, tinang dum nta de wa ai lam hta mung, Wa Kasang e, chyoi pra wenyi hte lam mun makawp maga ya rit ngu na, ndai lusha hpe shawng nnan nang wa mying hta kamhpa let, hta lu hta sha na ga ai, tsaw htum ai Wa Kasang e. Amen. Grai chyeju kaba sai, ya anhte lusha na matu shara hkyen ga, shara hkyen nga ten, shingdu na gawk de anhte lit hpe hparan ai lam ya ten hta galaw na re. Dashi dum nta ni a yawng hkyen ai, myit htum hkyi hpyi ai lamang hta n-ga e, bawng bawng sha ni a htunghking maka nga hte maren, shada mahkru mara, tsawra myit sa madun ai, ndai n-gun lit hpe hkam la majaw mung, dum nta masha ni a malai chyeju dum ai hku re, dai ni gaw, ngai hku na, ngai lahpai htoi naw hku na, dawng salang tai let hpe, woi hkran yu nngai. Shawng nnan ndai lamang de rai, nsi shang de, sara bang ja chyeju hte kyu hpyi ap yang hpe, Dai gaw ya, hku kanau, hku nau lit hku na, i gara hku, ya ngai gaw dai atsawm hpan chye le, i dai gara hku daw ma wa na, gara hku re ngu gaw mi, atsawm hpan chye hku nga na. Ya lahtaw ni le i, lahtaw ni le i, gara hku, labau gara hku, gara hku. Ya ndai hku rai nga ai de, Jinghpaw Wunpawng. Nambat langai gaw, manaw manang ni, dum ni kusung hta yang gaw, manaw manang kaw mi hpaji jaw ai gaw, ndai htunghking galaw ai. Ndai gaw, hkrak rai nna, i, ti myen ni nga ti ti ja ja rai nna galaw ni hte kaja ai, nga i. Ti na ti ti ja ja rai nna n galaw gaw n kaja ai, nga na hpaji jaw ni n nga, gara hku hpaji jaw ni n nga ma ai rai tim, ti ti ja ja rai hpe ja la taw nga yang gaw, anhte a ban prat kaw e, myen ni nga hka pyat wa na tai ai majaw, ndai myu sha lam yan labau ndai hpe e, bai madun gaw ndai hpe e, anhte bai matut ai lam re ai, ngu na tsawra ai, ngu ni hpe e, hpung sha hpe tsun, tang tang sang lam ni hku re ai, rai na langai, nang hkawng hku nna gaw, gara hku re ta nga jang, ya ndai munggu nang yun gaw, munggu du sha, munggu nang yun, kanu gaw, hpawa kasha re ai. Hpawa kasha rai rai jang she, nye kahkri hpe, nye na gaw kahkri rai nga ai. Kahkri rai ngai gaw, hpawa tsawga ma kasha hpe rai, sara gaw, Stapru kaw na, Dai rai rai jang she, wa ma kasha rai rai jang she, ni a kahkri bai rai rai jang, shi gaw ni kashu bai rai. Kashu kaw na kaji bai sa anhte gaw, ning rai na, hka hku mi nga anhte htung hkying hka wang wang ai nga ai. Ndai hku na hka wang wang ai nga, hka wang wang ai rai rai jang she, ndai ni kashu hpe, kahkri hpe la ai gaw kashu bai rai, kashu hpe gaw kaji ni bai la ra, kaji ni gaw kahkri ni bai jaw ra, ngu ai ndai, tung bun sa ngu ai ndai, rai nga ma li ai, rai jang she, dai ni, anhte ni kasha ma kaw hpe la ai gaw, lahtaw kasha bai rai rai jang she, shanhte a kanau ni kasha ni hku nna ndai lahtaw hta shi ni a kanau ni kasha ni hku nna e, lai wa sai, aten hta hkungran poi galaw ai aten lamang hte e, ndai sharawt sha ai poi lamang hta mung, shanhte ni hku nna gaw, nambat langai lam hku nna Japan ga kaw e, hpu kanau lit nga nna e, shanhte du mat wa ai, nang ya dai ni ning nna e, shagu bai hku ni rai rai dai hku nna e, hpu kanau lit hku nna du wa ai ga ai, ngu. Ya hpang e, hpang na bai du wa ni mung grau nna, htung hkying grau chye ni mung, ndai hta grau nna e, htap htuk ai hku nna, anhte mung chye made hku nna e, n hkum n zup ai mi rai timung, amyu hpe tsawra let nna galaw rai ga ai, ra rawng ai lam kaw mung, shajang kaw malai kaw ya mi. Yehowa Karai Kasang e, Karai Kasang hpe chyeju dum ai, ya dai na de ndai TKBC buga hpung hta e, anhte a tsawra hkungga ai hpungtau Dashi Hkali hte e jan munggun nang yun, yan na kanu kamoi rai nga ai, anhte kanu kawoi jan Maran Roi Seng hpe e myit dum kyu hpyi hpawng hta e, ya dai ni ndai Japan mungdan Tokyo mare kaw nga nga ai salang Lahtaw Shan Lum hte jan Kawa Ja Koi yan hku nna, ya dai ni ndai hpungtau Hkali hte e dum nta masha ni kaw e, shanhte a kanu kawoi hpe e myit dum kyu hpyi ai hta, ndai makun lit shat lit ni hte rai tinang du shang na, kahpu kanau lit hku na du shang wa ai hku re, ya dai ni ndai aban apang hku na tsun ai ten hta e, ndai kasha kawa bang hku na rai nga ai, ya ndai salang Lahtaw Shan Lum hku na shi a ndai kawa dim rai nga ai hpungtau Dashi Hkali ni hte ndai kanu hku dum nta hta kahpu kanau lit hku na du sa wa ai lam hta, dai ni ndai Japan kaw nga nga ai magam gun ni hte du salang ni hku nna, ya dai ni ndai lamang hpe e chyawm galaw sa wa ai lam hta, Karai Kasang ra sharawng ai hku rai lu u ga, ndai lamang hta e sa du sa shang lawm nga ai langai hkrai hpe mung Karai Kasang lam woi ya rit, matut na ndai makyin jinghku jingyu shangang shakam sa wa ai lam mahkra hta Karai Kasang lam woi na shawng chyeju jaw ya rit ngu nna, Yesu Hkristu mying sang hta akyu ara hpyi let ndai lamang hpe hpang wa na ga, Yehowa Karai Kasang Wa e. Amen. Chyeju kaba sai, Yesu a tsun dan hte maren, anhte masha ni gaw pyaw tim, yawn tim, rau langai sha re ai hpe, ning e, kunit hte anhte kumla madun chye hte maren, dai ni mung, anhte a tsawra ai kasha yan rai nga ai Lahtaw Shan Lum hte Kawa Ja Koi yan hku na ning nan kunit hte sa du hpe, dum nta masha ni a ndai chyeju dum ai lam htap na tsun yu nngai. Ya, ndai gun sa wa ai ndai makun lit hpe anhte rai n hpyan chye yang, ndai Karai Kasang kaw chyeju hkam na lu ga, ndai makun lit hpe Karai Kasang kaw kyu hpyi ap na matu, anhte kahpu kawa, Reverend Jang Wa Kam hpe sa jin ai hku re. Chyeju mu Karai Kasang wa e, Karai Kasang chyeju mu shakawn ai. Anhte a htunghking, htunghking masa hku nna, mahku mara ai, hku kanau, Karai Kasang kaw e, makyit sumri hku nna shangang shakang ai galoi mung, ngang kang ai, mahku mara ai lam hpe tatut hkrang hku nna, ndai shat lit hte rai na galaw nga, ndai magam bungli mahkra, Karai Kasang rau du na dep na aten ahkying hta, dai ni shanhte a tsawra myit madun ai, mahku mara kasi madun ai lam gaw, dai ni ndai galaw nna, hkoi mat ai n re ai sha, ndai a marang e du na aten ahkying law law hta mung, shada mahku mara ai, hku hkau ai, tsawra ai, makyit sumre ni grau ngang kang nna, shanhte a lapran hta e Karai Kasang kaw na tsawra myit ngang kang ai lam, shanhte hpe grau nna shangang shakang, grau nna makyep ai lam ni hpe grau nna Karai Kasang jaw ya nna, du na aten ahkying kashu kasha matu mara ban prat shachyaw nna, ndai magam bungli hta grau nna ngang kang ai hte hku hkau sa wa lu nna, magam bungli shachyen ai bungli majing rai u ga, dai na de ning rai nna, anhte a galaw ai magam bungli mahkra, Karai Kasang mung shaman chyeju wunli jaw ya rit, ngu nna anhte hpe shangang shakang ya ai Yesu a mying hpe gang nna, akyu ara jawm hpyi ga chyeju Madu Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Chyeju grai chyeju kaba sai, ya ten hta gaw, ndai hte wunpawng sha ni a htinghkying nga hte maren, hkun sa wa lit hpe anhte garu gara kyu hpyi ap nawng let hkap la lu sai hpang, anhte wunpawng sha ni gaw lit hpe hkap la ngut ai hpang, lit hpe htang ai ngu nga ai hku re, ya ten hta ndai makun lit hpe lit htang ai hku na anhte galaw mayu ga ai, chyeju hte, anhte a kanau kasha rai nga ai Lahtaw Shan Lum hte hkawm jat ai chyeju hte rawt sat na hte, hpu kawa hpungtau hka ni hte, kanu kadan mungkan ai chyeju hte rawt sat na hpe, shalai ai, ya na hku re, ndai hpe dum nta masha ni a malai, ya ngai hku na, shangang shakang ai shaman ga hpe hti tsun rai na, ndai hpe shalai na hku re, chyeju hte rawt sat ai ni. Ya ngai hku na, hpu kawa hpungtau hta shi hka li hte mungkan nang yu na gawng malai hku na ndai lit htang ai hpe, shaman ga hte rai na, ndai hpe, shalai ya mi hku re. Dai ni, tsawra hkungga ai, kasha yan rai nga ai Lahtaw Shan Lum hte hkawa jat ai, nang lahkawng ya kaw na, Karai Kasang kaw na shaman chyeju lu, kashu kasha shaprat ai hte, ngwipyaw hte matut na sa wa lu u ga, kanu yan kawa tai nga ai, hpungtau hka lik hte kanu na, hpung nang yung yan hku na, kyu hpyi shaman ya dat ai hte, ndai pawn ba nba hte kayawp let, nan a dinghku kashu kasha law law shaprat let, pawn ba sa wa mu. Chyeju kaba sai yawng hpe. Shada tsawra ngu hpe anhte hpawn man shaman, anhte rawt sat ga i. Shada tsawra myit hte hkangga sumri nga nga, kanawn myit hte shada tsawra, garai myit hte bung nga. Anhte hpe mahku mara makyit mahkai shangang shakang ya lu ai Yesu Hkristu a akyu, Kawa Karai Kasang kaw na tsawra ai, chyoi pra ai Wenyi a jaw ya n-gun lagaw machye machyang atsam marai hte ngwipyaw ai npawt ngu ai Karai Kasang kaw na shaman ai wunli gaw, dai ni ning rai na, kashu kasha matu mara hku nna hkap masat la ai, htunghking hku nna sa wa ai ndai, anhte wa Shandung, kun dinghku du nta ntsa, Karai Kasang kaw na ngwipyaw hkum tsup ai chyeju gaw, htani htana prat dingsa, mahku mara ai lam gaw, Karai Kasang shangang shagang ai ngwipyaw ai chyeju gaw, tut nang rau anga nga u ga law. Amen. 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 Thank you, Lord. God bless you. Dingman ai ni a mungdan, kamsham ai ni a mungdan, anhte a myit mada shara, sumsing mungdan, sumsing mungdan, ja mungdan. Htani htana asak lu na, chyoi pra ai Chyum laika hta tsun da ai ga, dingman ai ni a mungdan, kamsham ai ni a mungdan, anhte a myit mada shara, sumsing mungdan. Nang ngai yawng gaw, mungkan asak hkrung lam hta, mau nga n mai, hkying dan ni gaw, hkang yawng ai zawn lui mat wa, shep bai la n lu, ya jang hkan sa ra, Karai mungga hte, sa hkrung hkawm sa yang she, asak jan ma lu la na. Nang ngai yawng gaw, mungkan asak hkrung lam hta, mau nga n mai, hkying dan ni gaw, hkang yawng ai zawn lui mat wa, shep bai la n lu, ya jang hkan sa ra, Karai mungga hte, sa hkrung hkawm sa yang she,